Ardov heugar dzawr mae laer noeq maqngar. Aqnyir yawr-aq nav, nar-awq tawr. Nawr dawq heudawq-anr noeq mir-a lor. Nawmaf, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Yeqhawrbaq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, khoerlof-aer janr-awq. Marmar ni aqyawf tsawrjeuq bipyeuf lar-eu gharduq, tsawrjeuq heumyav ni ghae-eu lafkhoer, nawmaf-anr aqyawf tserdov-euq mae laer aer-eu heudawq-anr, Morseq-euq dawq maqngeur-a laq? Heu khanq-anr lar ngae Irsaqleqlav deuq-anr ngaeq-eu ngeur mae. Dawq heu maqngaeq minav-aer, Kaqnaq mirkhanq-anr jav-eu tanqpaq maqmawr kawr lavcawv jir laer aernaeq-euq mae. Nymr nar, tanqpaq maqmawr kawr garhu navmaqtser myaq nga. Ngeur nga. Meuqdoe pudoe mawrkawr-anr uqduq tanq guiqlanq shar-eu deuq taef nga. Nawr khar mrnya jeq mr nga dov. Aerkhawf, aqyawfmaf maqnarhaq nga. Ngar narhaq nga nae. Nawr tsar-eu laer nga dov. Erliryav-anr dur nga. Yeqhawrbaq ngaq-anr aqjeq mir zmq-eu noeq maqdov nya. Ngaq-anr nar, teulof-aer maqnoeq nya dov. Nawr aqmyanluf tsaq-eu jeq mr mirnae ngamaf-anr nuikhanr shir mir-a. Yawqnaq, Yawqnaq-or. Or, Miqyaer-or, huiqdui dui-eu Nirnaqbeq meuq-anr ir-awr, nawmaf iqbax naqdui dui mae laer aernaeq ir-awq. Khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq arnavni maqtsaq maqdawr-eu garkawv ngar siqduq luf ma. Nirnaqbeq, Nirnaqbeq laq? Aqyawfmaf shirgeur mae. Aqyawf irnar yashir-eu yawduq baw ngar. Nawr aqyawf-anr aernaeq nmr ghaq ngar. Dzawq, hawq dzaq-ir kar-eu le-or. Ngaq-anr maqmaeq nya. Aqnyir deuq ngaq-anr maqngaeq cawq lar nga. Aqnyir deuq zaq taef nga siqli-aq, nawqnae mirshawq ngaeq-eu dawq khoer huiq-eu garkawv nga de. Aqnyir deuq aqjox-aer aer-a nar, Irsaqleqlav ngar bisaef gar, bafkhof bi yawf gar guv nga. Aqyawf nar taq tsafgaq-ir laer aer nga. Yeqhawrbaq nae bi lavcawv jir-awq laer, eqbaq jir teudeuq-aq tiqjeq maqnarhaq laer aer nga. Nawq-anr aqjox noeq nya. Ngar noeq-eu-aq, Yeqhawrbaq teudeuq-anr mardir lavcawv nar-aq, ngaq-anr maqpar bi ir paq ler. Aerkhawf, eqbaq aer jir ngeur-eu jeq nga. Aqdui-euq tsawrhaq khawf maqnarhaq gar teudeuq ngaeq-aer dzaeq par narhaq laq. Aerkhawf, Miqyaer sartir bif luf-a siq de. Aerkhawf, Yeqhawrbaq aqyawf gharduq ngaeqdan deuq-anr aqcawq mirkhanq-anr yarkhaq dar-eu garkawv maqbi tsaf-ir haw-aq siq de da-or. Yawnav-or, aqda-anr jir maqsiq jir nya nya. Yeqhawrbaq aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr, Aqsurliv mirkhanq-anr yarkhaq dar-eu garkawv maqbi tsafgaq-ir haw-eu lawnmr-aq ngeur mae. Aerkhawf, Yeqhawrbaq bi ir nar-aq ir-awq le-or. Aqyawf nawq-anr bi ir-eu teu nar-aq, tiqjeqpaq garkawv jav-eu mirnae nga. Aqyawf-anr nuima taq-awq. Ardov Yawnav! Ardov! Hawsher! Ngar siqguv-anr siqbyav lef de. Ngar kaqmur dawv-anr naeq-ir nya de. Ngaq jir ni oe mawf le mir-a. Irsaqleqlav ngar bisaef gar, bafkhof bi yawf gar guv nga. Nawr tiq ghaq maqaer gaqni ir ghae laq? Yufkhav ir-awq yawr-aq nar-or. Nawq-euq myawqlmq dzeur maqde maqyur ghae-ir laf? Nirnav biqmeur maqir-e laq? Maqir. Saqbaeq ir-e. Ardov taq ir de. Tov-aer taqjanr, aqda naeq-aer jeqhu ngaeqcawq ir. Yawr-aq nar. Ngar nirnav bae-anr maqir. Ngar maqir nya nya. Saqbaeq mirkhanq-anr aqjeq janr ir-e nar, aqmyan ghoflar-eq. Ngar maqsiq. Maqpar ya ghoflar paq. Tiqjawr-e laq? Nirnav bae meuq-anr aqsar parbi ir-eu nar, Yeqhawrbaq-euq dawq sawr bi cafgaq ir-eu. Ardov sharma nymr Yeqhawrbaq tiqjeqpaq janr taef-a. Ardov maqmr nya nya teu-aq, ardzaeq dzeur nga. Ngar maqjawr khawf za mae. Ngamaf gharduq maqza. Nawr Yeqhawrbaq gharduq ngaeqdan ghaq pyeuf-a dov. Erliryav-anr dur-a, taqngaer. Maqpar ngeur ma. Ghof-anr ler-awq. Ngar shar ma. Maqbi tsafgaq ir haw-eu lawnmr-aq ngeur mae. Aerkhawf, Yeqhawrbaq bi ir nar-aq ir-awq le-or. Aqyawf-anr nuima taq-awq. Khoerbav hawsher! Saqlar ngaq siq. Saqpar-eu dav-awq! Piqtaeq jeur arcav yawmuiq-aer paftawf taq! Yawmuiq-aer nyaeftaeq-awq! Nyawq yawmuiq-aer paftawf! Irluf dzaeqle paw! Ghawqpyawr! Saqlaq-or! Saqbaq-anr iqtuq taqlar jir nga! Myawqganq bafpuq jir-awq! Bafpuq jir-awq! Jaqgar nar maqcawq nar! Jaqlaer-euq Miqyaer nae bibaw nga. Aqsur ma. Maeqkaqlaq Miqyaer-or, cawba naeqlaf, cawba naeqlaf, cawba naeqlaf sher. Aqdui naeq-aer oe-eu khoerghaq mae. Lafov jawr nga. Aqyawf lafov jawr nga. Aqjeq ghae laer teunav nar yufsaef taq-eq. Tur-awr nawq-euq Miqyaer-anr guiqlanq shar tawr. Aqyawf aqduimaf-anr ghawqshaq haw gaq-awr, shirgar maqbi keuvlar hawr maqsiq tawr. Tiqtsaq tsaq ma lar-awq. Shawqzanq heu aqsur ghaq baqdanae keuvlar-euq nga lar. Aqyawf nae nga. Aqdui aqjeq mir shaqzanq heu yapuq nga. Marmarni daef-eu Miqyaer, ngaq-euq baqdanae jaqlaer laerma heu bipyeuf lar-euq nga. Nawr aqgar nae lar-eq. Aqjeq mirkhanq jawr-iq. Nawr aqjeq tsawrjeuq-iq. Ngar Heqbyaer tsawrhaq de. Ngar aqmirtsaq tanq-anr hawr-eu iqmalavshav-anr bae-euq mqtav jawr-eu Yeqhawrbaq Miqyaer-anr uqduq tanq de. Ngar nar aqyawf gharduq ngaeqdan ghaq geuf haw de. Nawr aqjeq janrnaeq oe. Yeqhawrbaq Miqyaer ngaq-anr Nirnaqbeq meuq-anr bi tsafgaq ir-aq. Aerkhawf ngar heu paw caevlef de. Jaqlaer laerma heu naqler ni, ngamaf nawq-anr aqjox yajanr-a. Aqjox yajanr-a. Nawmaf ngaq-anr iqmalavshav-anr bafpuq ghae-awq. Jaqlaer heu naqler mae. Jaqlaer laerma heu ngaq-euq baqdanae pyeufluf-eu laer ngar siqnya ma. Bafpuq ghae-awq! Shirnav nae Yeqhawrbaq ngaeqdan ghaq saef nar, Yeqhawrbaq aqdui-anr saeflar nga. Yeqhawrbaq aqyawf-anr Nirnaqbeq meuq-anr bi ir mawf nga. Yeqhawrbaq aqdui-euq nuima paer-eu yawduq baw nga. Sanqpaq lawqtaer tae-awq. Khoerbar, mirtsaq mawrlar ngar. Lawqtaer tae-awq. Kawq maqma. Gardanr maqtsoeq nga. Yawnav aer lof-aer janr nga. Yeqhawrbaq-or, tsawrhaq heughaq bishir-euq baqdanae ngamaf-anr khaeq-awr taqsaef naeqlaf laer nawq-anr ngamaf shar-eu ma. Yeqhawrbaq-or, heulof-aer pyeuflarni dawqtawvluf nawq nae janr-euq mae. Aqyawf aqdui gharduq shirdan nga. Dui Miqyaer, jeq maqcawr bar nga-iq. Aqduimaf-anr cawba-euq Yeqhawrbaq-anr yalawr naeq nga. Ngar daefluf-aq siqlaq ler-eu, ngaq-euq jeq keuvle-a ler. Or, Yeqhawrbaq-or, shir-eu mirkhanq danqdanq-anr ur-awr, ngaq-anr cawba naeqlaf laer ngar shar-eu ma. Miqyaer-or, shardawq narhaq naeqlaf. Nawq-euq myavpyawq maqya mawr gar ngaq-anr byaerdzae naeqlaf-awr, nawq-euq uqduq tanqnymr yawshawr maqpar yamawr haw mir-a. ngaq-euq shardawq narhaq naeqlaf. Nawq-anr ngar jaceuq-awr, nawq-anr lawr-eu shaer-eu lafkhoer, nawq-anr sarjax dzaqtaq-euq jeq maqbyaerni ngar mrdzan ma. Aqjox nya, aqjeq ghae-a. Cawqdeuq-anr nae ngamaf nawq-anr cawba le. Tsawrmyanr aqyawf kur-eq. Yawnav, Yawnav laer kur ma. Khoerpaw pav nyaeftaeq-awq. Irkanr sheuqghae ma. Ngaq da aer-eu, nawr ngaeqdawq-euq ghaq jer. Pyeuf haw ma. Nawr ngaqshaq saqma nae bimuiq anr-aq jer. Ngeur ma. Ngaqshaq nawq-anr aqjeq mirnae muiq anr-aq nar? Ircuf-anr gapuf mir nga nae. Aqjox-aer janrnae ircuf-anr gapuf-eq. Saqbaq khoertav jawr mirnae gapuf nga nae. Nar-aq, saqbaq khoertav zif jawr-ir. Yeqhawrbaq-anr caevdzeur-eu laer ir-euq ma nae. Ngaqshaq uqma lafkhoer urluf ngae, maqguv lar nya lor. Guv lar mir-a. Guiqlanq shar duidui maqlor. Guiqlanq aqjeq mirpar shar-aer nar, nawr aqyawf-anr caevluf maqngeur laf. Aqda-or, aqda, ardov yawnav ghoflar nga. Ardov. Yawf-aq nar. Aqnyir beu maqpar yamawr nga laer noeq maqlawr dov, maqpar ghoflar jeq nga laer. Ardov laeq-ir mir-a, iqbax pyaeqnaeq laf de. Aqda yawqnan navluf nawr ghoflar gar dawqluf mae. Nawq-anr noeqtmq luf-a siq. Aqjeq ir-aq. Ngaqshaq laq, aqjox-aer pyeufnya. Teu-aq, yanqler tiqdui paq-aer ghae nga. Yeqhawrbaq nae nawq-anr cawba-euq nga ardov. Ardov aqjox-aer par janr nmr. Maqsiq. Aqda aer-aq, nymrcif ghaqler nga. Ghaqnaq nav-awq, nishawq par ja dawq taef-a. Ardov, mrngae nan nawr maqir minav aer-eu dawq khoer laeq-ir mya. Ngar teulof-aer noeq-awr aer-eu tiqjeq maqngeur-a nyir-awr. Teu-aq, ardov nuinoeq-ir guiqlanq huiqma de. Ngar laqkhaq caer mir-a, ardov ghoflar-euq. Awq, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma de. Aqnyir ardov-anr noeqtmq luf maqsiq de. Yufkhav li-or. Aqjeq aqli-or, saqbaq jawryaq deuq-anr noeqmawr nya. Aqyawfmaf-euq myawqganq cawv jir mae. Aqyawfmaf guv-eu laer mae. Cuiv nae maqngeur nmr yashir jir tawr-eu mae. Aqyawfmaf ngaq baqdanae shaqsaef mae. Aerdawq maqnarhaq-euq teu nar, yawqha-anr taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-anr jir deuq-a toq. Aqyawfmaf-euq gharduq guiqlanq sharnaeq taef-a. Yeqhawrbaq ngaq-anr zmq mae siq lafda-awq. Yeqhawrbaq nawq-anr ghawqshaq gaq ngar li-or. Irkanr ya of keuv lar-euq khawf maqgar ngar. Dar-or, ngar laef-ir mir-a. Aqda siqnya ma li-or. Yuf-awq, yufkhav-awq li-or. Yawqnaf-or. Or, Yeqhawrbaq-or, ngaq laef duidui mir-a. Laef-ir mir-a. Huiqdui dui-eu Nirnaqbeq meuq khoermeuq-anr ir-awr, ngaq nae nawq-anr bi aer-eu dawqdeuq tsawrhaq khoerdeuq-anr aernaeq ir-awq. Ir ma, guiqlanq huiqma. Nawq nae kharaer lof-aer ngar mr ma. Yeqhawrbaq nawqnaeq-aer jawrluf-ur. Aqyawf ngaq-anr iqmalavshav-anr nae bibuq-ir-aq, ngaq-anr par cawba naeq-eu yawduq baw mae. Haedov, ngaq nae janr-euq kaqmur. Guiqlanq huiqma nyir-awr. Nirnaqbeq meuq-anr ir-eu armyan nan gaqler-a. Garpaer-anr jeq maqghae nar, 40 nan nar irkeuv mae. Lawq lawr ir de. Nawr aqgeu gar ir-e? Nirnaqbeq. Mardir laq? Ngar teugar nae ghoflar-euq ma heu. Laq. Ngar maqanq ir de. Nawq-anr tiqjeq aernaeq nya. Ngaq-anr teugar nae ya ghofdov lar-euq laqkhaq caer-eu laer mya. Nawr jir sar tir taq de. Ngar jir gaq ma. Nawr aqjeq jeq mawr-iq? Or, meuq teu meuq huiq laer mae. Smq nan maqcan gaq-ar maqcan doeq nya. Guirdeuv-eu lavlawq jir ni jan laer-a. Khoer uqtaf, maqanq jir ni, laq, maqanq jir ni lor-eu laer mae. Tsawrhaq deuq teu nae. Tsawrhaq deuq guir-euq Miqyaer-anr uqduq tanq-awr, aqyawfmaf-euq gharduq yawhaiq yawdoer jeq mr-eu teu nar-aq, tiqjeq maqngeur lof-aer pyeuf-ir taq nga. Ghaq zalar laer mir-a. Tiqjeq maqngeur-a. Yawqha gar yawqha mr nar ghaq-a. Aqcawq myavnuiv-anr dzawler ni taqjanr lawq. Nirnaqbeq meuq-anr aqjeq janr ir-eu le? Ngar Yeqhawrbaq ngaeqdan-eu ghaq pyeuf-ir. Aqyawf ngaq-anr teugar yarhaq dar garkawv bi tsafgaq-ir-aq. Nymr pov jir laf. Nawr ngar nae. Aqcawq yadaq-or, aqgar ir-e. Aqcawq tsawrhaq-or, aqgar ir-e ler. Taqcaev, taqcaev. Guiqlanq huiqma. Tsawrhaq deuq teunae guir-euq Miqyaer-anr uqduq tanq-awr, aqyawfmaf-euq gharduq yawhaiq yawdoer jeq mr-eu teu nar-aq, tiqjeq maqngeur lof-aer pyeuf taq nga. Heugar nae nyavtav 40 nan nar-aq, Nirnaqbeq yaluf yasaer-ir taef-a. Heugar nae nyavtav 40 nan nar-aq, Nirnaqbeq meuq yaluf yasaer-ir taef-a. Aqsurghaq nga teu. Heugar nae nyavtav 40 nan nar-aq, Nirnaqbeq meuq yaluf yasaer-ir taef-a. Heugar nae nyavtav 40 nan nar-aq, aqjox janr nae aqsurghaq aqduimaf meuq-eu lavcawv lar nya. Irsaqleqlav tsawrhaq jeq ngae-iq. Maqdir Miqyaer aertaq-a. Marmarni ghae-eu Yeqhawrbaq Miqyaer, meuq heu meuq haiq duidoer duidui gar mawr-euq mirnae, lavcawv jir ma laer aer-eu mae. Yeqhawrbaq aertaq dzeur mae. Nyavtav 35 nan nar, nawmaf meuq bi lavcawv mae. Nirnaqbeq meuq bi lavcawv mae. Meuq heu meuq bi lavcawv mae. Nirnaqbeq meuq bi lavcawv mae. Meuq heu meuq bi lavcawv mae. Nirnaqbeq meuq bi lavcawv mae. Nyataf 25 nan nar, aqdui yawjeq navluf byaerdzae maqjaev nya. Narhaq sher. Aqyawf Irsaqleqlav Miqyaer Yeqhawrbaq ngaeqdan ghaq pyeuf nga de. Aqdui aqjox jawr baq nga. Yawmuiq yawq-anr caev meuq-eu mae. Byaerdzae maqjaev nya. Irkanr byaerdzae-eu laq? Aqgar ir-eu nar, marmar ni ghae-eu Miqyaer Nirnaqbeq meuq-anr lavcawv mae. Aqdui noeqpov nar, aqyawf-euq Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu paq. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan ghaq aer-eu lof-aer nar, nyataf 20 nan nar-aq, meuq heu meuq bi lavcawv-eu nga. Nymq-mr meuqyaq deuq hawdzanq-anr uqdar paer-eu dmluf mae. Aqyawfmaf mrcaw-eu gharduq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ghaq-anr Yeqhawrbaq aqjeq bimr mawf-eu nga laer narhaq-euq mae. Yawrnav aqyawfmaf-anr tov-aer janr laer aernaeq-a laq? Maq, maqngeur nga. Dawqteu-anr yagaq ngae, zaqlanr deuq aqyawfmaf-euq nuinoeq janr-eu nga. Miqyaer noeqpar-euq bawle laer. Yawrnav nae tafler-eu aqjeq par siqnya-ir siq. Meuqzaq tiq ghaq nae yagaq-euq nar, Yawrnav aqyawf danqbae ngae heugar maqoe mawf-eu mirnae, Saqbeq meuq-anr caev-awr iqmalavshav-anr bi baf puf-aq laer aer nga. Khoernar, Yeqhawrbaq aqyawf-anr ngaqshaq shaqma nae bimyuf-anr sheuqkhof laf laer aer nga. Aqyawf uq-ir-euq maqngeur-a laq? Maq, maqngeur nga. Irsaqleqlav Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu nga. Miqyaer teughaq nar-aq, zanqler paq-aer ghae jeq janr-awr baoq huiqdui dui mae. Teu-aq, Irsaqleqlav-euq Miqyaer nga teu, aqdui jir aqdui-euq Miqyaer jawr nga nae. Ngeur mae. Aerkhawf ni, Yeqhawrbaq Miqyaer Irjirtuv-euq miqyaer deuq-anr daq lav ga naeq-awr, Paqlawr-euq guirmaf-anr jir iqmalavshav-anr lavcawv jir-euq mae. Dawqdaq-anr aertaq-euq lof-aer, mirtsaq-anr ircuf bi danqpyuq-eu jir Miqyaer heughaq mae. Miqyaer tov-aer janr-eu teu nar, teu ngae-euq tsawrhaq deuq doer duidui-eu mirnae mae. Sanqbof bof-eu ghaq kurlaf sher. Nganqganq heu ngar maqyur nya. Ngar ngaeq-eu heu-aq, Yeqhawrbaq dawq pyeuf-a. Nyataf 10 nan nar, marmar ni ghae-eu Miqyaer Nirnaqbeq meuq-anr lavcawv mae. Marmar ni ghae-eu Miqyaer aertaq dzeur mae. Marmar ni ghae-eu Miqyaer meuq heu meuq-euq yawhaiq jeq-anr mawr-euq mae. Marmar ni ghae-eu Miqyaer aertaq dzeur mae. Nirnaqbeq meuq bi lavcawv mae. Meuq heu meuq bi lavcawv mae. Nirnaqbeq meuq-euq zaqdeuq sanqpaq-euq dawq-anr narhaq-awq. Heu-aq, sanqpaq hawr-eu aqyawf-euq gar mr-eu yawhuiq yawmanr deuq nae miq-euq dawq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq maqaer, mawrner maqaer, yawr maqaer, tiqjeq-iq maqdzaq maqdawr ni yalan mae. Tsawrhaq hawr-eu jeqzaq dawqtawvluf, guqdar paer-eu maeqtsoeq yadm mae. Yawqghaq navluf nuima keuv-euq lafkhoer, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, yawqha nae mr-euq yawlaeq yawca jeq hawr-eu yawhaq jeq-anr ya byaerdzae jir mae. Miqyaer nuima parlar-awr, nuima paer-eu taqler-eu lafkhoer, aqdui shirgar maqya keuv-eu baw taef-a. Nyataf smq nar nar, Nirnaqbeq meuq-anr lavcawv mae. Yeqhawrbaq aertaq dzeur-eu mae. Nirnaqbeq meuq bi lavcawv mae. Aqjeq laer par ghae-aq ler. Tiqjeq maqpyeuf lar ngaq heu beu. Yeqhawrbaq meuq heu meuq-anr martir iqbax pyaeqnaeq-a laf ler heu. maqpyeuf ler nya. Yeqhawrbaq jov-aer janr nae par-ir nya ler. Tsawrhaq heudeuq ngaq-anr aqjox haw nga. Ngaq nae aer-eu lof maqpyeuf lar nar-aq, arnavni yawr-eu ngaeqdan-eu ghaq pyeuf-eu nga. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar irkanr nae maqghovdov le minav-aer, nawq heulof-aer janr taef-a laer ngar aer-eu maqngeur-a lor. Khoermirnae, Sanqpaq mirkhanq paw caevbyov-eu laer ngar laejae-euq ma. Nawr-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq byan-eu ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer pyeuf-awr, aqmyanluf nuima ghawqmanrni taq-awr, ghawqshaq gaqnaeq nya-eu uqtaf, aqmyanluf nuima parlar nya-awr, maqkhaeq maqkhav naeqni byaer-eu mae. Yeqhawrbaq-or, ngaq-anr bishir naeqlaf-awq. Daef-eu navmaqtser shir-eu-aq, ngaq-euq gharduq zaq dzaeq mir-a. Nawr aqjeq nuima paer khar za de. Ngar meuq-anr nae yadov-ir nga. Nawr Miqyaer gharduq ngaeqdan ghaq pyeuf laer ngamaf shirjanr ma. Nawr maqdir ngeur gar aer mae laer ngamaf jan ma. Ngar bae ganr jawrlar-awq. Ma, nawq-anr sarlaev ni ngar meuq heu meuq-anr maqjawr. Jeq maqpyeuf lar ngaq-iq. Arnav nav-aer huiqlar kawr le. Yeqhawrbaq ngaq-anr ngaeqghae luf nga siq. Yeqhawrbaq-or, ngaq maeqshir naeqlaf. Daef-eu navmaqtser shir-eu ghaq, ngaq-euq gharduq zaq tae mir-a. Daef-eu navmaqtser shir-eu ghaq, ngaq-euq gharduq zaq tae mir-a. Arbawq teu bawq-anr tafler-awr, nawr aqjeq nuima paer khar za de. Ngar nuima paer khar za taef-a. Shir paq-aer paer duidui lar ya. Arbawq heu bawq-aq, uqcif tiq mir lafkhoer daeflar-awr, yawqmir yawq-anr shir-euq mae. Arbawq khoerbawq daeflarni, nawqnae mr-euq maqngeur khawf, khoer-euq gharduq nawr nuima tiqpawf-iq maqsar-a. Tov-aer ngeur nar, huiqdui dui-eu Nirnaqbeq meuq teumeuq-anr ngar arnavni ghawqshaq gaq paq-aer ghae-eu nga. Meuq teumeuq lafkhoer aqjeq tsaq-eu hawr-eu maqtsaq-eu maqsiq nya-eu tsawrhaq 120,000 ghaq dzaeqni jawr-awr, jeqzaq khawf myaq duidui-eu mae. Aqghoe nawr Yornav maqngeur laf? Ngeurma. Ngaqma nyar-eu nawr ngamaf-anr cawba-aq jer. Maq, Yeqhawrbaq naeq-a. Aqghoe nar, aqyawf dawq tsafgaq le-eu taef ma. Guiqlanq huiqmya. Aqjeq janrluf-eu dov. Nirnaqbeq garkawv hawr-eu, Yeqhawrbaq nae teugar jawr-eu deuq-anr maqaer, ngaq-anr maqaer ghawqshaq gaqnaeq-eu garkawv bof luf-eu. Garkawv heu bof yawawq maqngeur nga aerlawq. Ngeurmae. Nar nawr aqjeq par janr laer ghae-ir dov. Yeqhawrbaq har bimr naeqlaf-eu jeq mr ma.